abavyeyi bacu turabakeje ku myaka 50 iheze. Imana ibahaye gushinga umuryango nimuhimbagwe. Imana yabateye iteka irabahuza, ibagabira ibibondo, ibagabira amatungo n'umutima w'urukundo niwubaranga. Imyaka 50 irarangiye, turabakeje. imyaka 50 irarangiye. Tubifurije kuramba, tubifurije kuramba, tubifurije kuramba. Mwamye murangwa n'umutima ugirira mu w'abandi, mwakira ingenzi nyinshi musangira n'abandi ibyo muhawe n'iyo Mana. None tubifurije umugisha no kuramba, tubifurije kuroranirwa agahimare no kuramba. Ikiganza c'Imana kibagumeko, muri abanyamugisha bavyeyi bacu murakaramba. Abana mwibarutse, inshuti nabo mwareze, ababanyi n'abagenzi turabakeje kuri iryo teka watewe n'Imana. Reka tunezerwe dutahe. Imyaka 50 irarangiye, Turabakeje, imyaka 50 irarangiye. tubifurije kuramba, tubifurije kuramba, tubifurije kuramba. Tubifurije kuramba, tumubwira ngo ntakaryoheraga Kanyamuna yo kwinjira ukagiye gufata urugendo rurerure. Urabona abantu babiri barahura badasangiye kamere, kuko umutima wa mwarareranuwe n'umuti urugo yarerewemo. Urumva nicyo gituma rero umutima wiranda kwigura abantu babiri, kugira wewe ugiye kubakana kana ubwa mbere ubanze kwikorera kamere yiwe. Niba ari kamere imeze nabi uyikwege buhoro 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 gushikaho kuzosanga muri kamere imwe, urugo rero rugatera rubandanya. Hanyuma
kandi tugarukiye ngaho uri kwisongera garutse rero ku bibondo byacu ibibondo turabakunda ibibondo byacu turabakunda yego mutama wanyu arabakunda bariya akantu nigeze kuvuga kitwa confiance umwana azogatorana kazomurerera ibibondo ntazokararana ubusa ntazobura aza kuvuza umwana kwa muganga ntazobura isabuni yo kumesura gahunda ico kintu rero cyitwa ubwizigirwa nico gituma gushika n'uyu munsi dusa uku dusa nta butunzi dufise ariko mutama ndakimushimira kubera arizigirwa kuko ntawarenganya ico kintu ndakimushimira kandi nimumumira amajwi bawe murakoze cyane Imana ibahezagire rwose kandi batindere namwe muze mushikire imyaka tugezemo murabona yuko bihimbaye murakoze cyane yego murakoze namwe murakoze mubyeyi wifuza kumenyekanisha ibyo uriko urakora nyaruka Kumuvugizi TV